Wahid Isnain Salis Arba 4321 back on my channel Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jangan lupa untuk selalu di like, comment, subscribe, and share sama loncengnya dibunyiin ya. Penikmat channelnya Bang Kiwir, tahu gejrot. Siapa yang suka tahu gejrot? Tahu ditambah rasa khas pedes dari cabai rawitnya, ame rasa khas bawang merah ama bawang putihnya yang numplak jadi satu, ditambah kuah gula merahnya. Pokoknya bikin seger. Nah, Bang Kiwir mau ngasih tahu, kali aja ada yang doyan tahu gejrot, lagi nyari-nyari tahu gejrot, atau yang kebenaran lewat pengen makan tahu gejrot. Ini di dekat pintu tol Cijago, di pinggiran jalan pintu tol Cijago Kukusan ya guys. Jangan salah, ada tukang tahu gejrot. Bang Kiwir udah berkali-kali beli di sini. Rasanya boleh juga. Bumbunya juga ngena di lidah. Kuahnya, gula merahnya berasa. Nah, ini ada di dekat pintu tol Cijago kan? Iya. Gimana Neng? Enak kan? Hehehe. Nah, ini namanya tahu gejrot kukusan Bang Roni. Tengetin ya, jangan sampai salah. Ini ada ukuran-ukurannya, cup besar sama cup kecil. Bang Kiwir beli yang cup besar, Bang Kiwir bawa pulang. Karena waktu itu Bang Kiwir habis pulang kuli capek bener, Bang Kiwir makannya di rumah beda. Nah, ini Bang Kiwir lagi makan tahu gejrot. Yelah, seger bener. Gula merahnya maknyos, bumbunya rasanya tuh ngepas. Pokoknya murah meriah tahu gejrot perempatan tol Cijago Kukusan. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.